I would like to congratulate our 3 years anniversary after we have already started our international franchise university with UTM Malaysia, which is one of the top 200 university in the world. We have already started the program on computer science and human resource and management. Inshallah, in the next coming semesters, we will start our new programs in international area of pharmacies and medical science with UITM, which is one of the biggest university in Malaysia. And with that, we are going to bring the international exposure, international experience into Qaiwan International University here in Kurdistan. So first, I would like to congratulate the Qaiwan International University on the third anniversary. May we will prosper in future and also will continue to provide a quality education to this region. So basically, as you know, Qaiwan International University is one of the UTM franchise. So a lot of people were asking me, what does that mean? Okay, so basically, once the student registered with Qaiwan International University, right, they will be awarded, when they fulfill all the requirements to graduate, they will be awarded with the UTM degree, right? So basically, in our program, right, all the teaching and learning process and all the education system come directly with adopting all the system from the UTM, from the University Technology Malaysia. So basically, like, we are bringing the UTM to you in Kurdistan. سەرەتا زانکۆمان لە 2018 کە دامەزرا، بە یەک franchise ی نێودەوڵەتی دەستی پێکرد کە ئەویش لەگەڵ زانکۆی تەکنەلۆجی مالیزی بوو، UTM، و پێنج پرۆگرامی تیا بوو، واتا پێنج بەشی کرایەوە. و بە خۆشحاڵیەوە لە ئێستادا لە دوای 3 ساڵ ئەرک و ماندووبوون و پاڵپشتی وەزارەتی خوێندنی باڵا و توێژینەوەی زانستی، توانیمان کە franchise ی دووهەم ئەنجام بین لەگەڵ زانکۆی UITM ی مالیزیا، زانکۆی تەکنەلۆجی مارا، کە پرۆگرامی تازە پێشکەش ئەکات لە وەرزی داهاتووی خوێندندا کە بریتە لە حەوت پرۆگرام و بەشێک لەوانە پرۆگرامە پزیشکیەکانە کە بریتە لە پزیشکی ددان، دەرمانسازی، زانستە پزیشکیەکان. بە بۆ بەڕێزتان ڕادەگەین بە خۆشحاڵەوە کە ئێمە یەکەمین زانکۆین لە ناوچەکەدا کە fully franchise بێت و بڕوانامەی نێودەوڵەتی ببەخشێت بە خوێندکارەکانمان، لەبری ئەوەی کە بچن لە وڵاتانی دەرەوە بخوێنن، لێرە لە وڵاتی خۆمان، لە کوردستان، لە عێراقدا دەخوێنن و بڕوانامەی نێودەوڵەتیان پێدەدرێت و بەدەستی دەهێنن. پێوەری پلەیەکی دیاریکردنی ئاستی پێشکەوتنی هەر کۆمەڵگایەک و ڕەگەزی سەرەکی شارستانی بریتییە لە ئاستی زانکۆکانی. لەم بوارەدا ئێمە لە گروپی کۆمپانیاکانی قەیوان بەردەوام هەوڵمان داوە بەشداری فعلی بکەین لە پێشخستنی ئەم سێکتەرانە و باشترین quality فەراهەم بکەین بۆ هەموو لایەک. دەستخۆشی لە گروپی کۆمپانیاکانی قەیوان دەکەم بۆ ئەم هەنگاوە گرنگەیان. زانکۆی UTM یەکێکە لە زانکۆ ئاستبەرزەکان و لە پلەبەندی زانکۆکانی جیهاندا لە ئاستێکی زۆر بەرزدایە.